Yes, this Buja Press TV, behind mic it's me Projazz. Ino munsi tubazaniye amakuru y'umuririmbyi Fabilove Amakesha Siri Kamirigad ku ndirimbo yiwe nshasha Master. Tutaravuga indirimbo nshasha ngo tuyivuge ko mwibuke yuko yakoze indirimbo Call Me, indirimbo iri kuri YouTube imaze ko amezi 2, ikaba ifise ama views adashimishije, ama views 2000 n'utuvirigiye dukeya. Murumva yuko ari indirimbo ata views nyinshi ifise. Reka tuje ku ndirimbo yasohotse uno munsi. Ku ndirimbo Master, biragaragara neza yuko ari indirimbo irimo amajambo, harimo abaririmbyi batari bake yifatiye mu gahanga kandi akanavuga n'amazina yabo. Birashushe. Fabilove ni umwe mu baraperi b'Abarundi babizi kandi babishoboye, ariko biragaragara yuko Fabilove asohoye indirimbo itari beef ataho yigera ishika. Nk'akarorero, nabwiye yuko indirimbo Call Me itagaragara neza ku ma views. Oh, muri hip hop ngo biremewe kwiyemera, kudisinga, kwita amazina yose ushaka. Ni Fabilove agarutse ku izina twari tumenyereye ku muririmbyi Bface yiyita King n'ayandi mazina atandukanye, harimo no kwita John Cena, aho yagarutse avuga ati ubutumwa bwose bugira uburaperi. Amwe mu mazina yavuze ni izina rya Boniface, benshi bazi ku izina rya Bface, aho yavuze ati Bface ntarapa ahubwo arafyatafyata, ngo ntakora rap ahubwo akora ubucafu bwinshi. Alvin Smith nawe ati arapanka zeze, aho Alvin yaciye yishura Fabilove abicishije kuri statut yiwe, yavuze ati "Master by Fabilove". Hewe, vraiment muri iyi challenge mu bazokwishura ndikuyemo jewe, urandenze bro, nta nico no kwishura. Aca ko emoji zitatu ariko aratwenga, ribaye irya mbere manitse amaboko hejuru. Aca asimbira kuri Presse Mushindi ngo aguma yanitse amenyo nk'indaya, vyashushe. Aho aca asimbira ku ba legend b'abarapere mu Burundi 90 na Pwizi ngo baririmba rap isinziriza. T-Max nawo ngo rap nahebe agume hamande y'igishugama ciwe. Bizo nawo ngo ni njavyi, nta na flow yigirira. Magic nawo ngo ntaco gishoboye na rap yarahunze, rap za Kiriku nazo ngo ni iz'inzoya. Muri Buja Flavor ntibigiye koroha. Frank Duniano nawo ngo yahombeje management z'abandi. Ku makuru dukura ku mbuga ngurukanabumenyi, aho umugwi Overdue Team wavuze yuko ino munsi barara muri studio kugira ngo bishure uwo muntu yaje yiyita King. Nk'umufanzi ndundi, akanya n'akawe ugira icyo uvuze kuri iyo ndirimbo. Nk'uko bisanzwe, yari Pro Jazz kuri mic za Buja Place TV, mu buhinga bw'ivyuma ni wa wundi nyene Bright. Ciao ciao. I'm a master. Masa Gozira, Gozira, call me Dowina, Dinga Josina, Suburundi gusa ni kontina. Rape zavina kuri Fabilove nta kinya n'ikirundi si ikizambiya muri game abatoto kwa nyina. Muramwumva umwami Rafina mu Burundi dumwe mu barapa, mbega hari uwundi ndangira kuri beat niho ndabafatira batinya bwose ndabira ntuzane ubwinyo nome navuga vyetoje novuna muracarugana. Ibi isi bikora benshi kwisigira nawe gira numve murahumbanije, ndabaganza mwese abarapa nimunze ndabahe tize tize tize. King on the beat, mubaze ndabashira ku murongo mwese. Master, subire mu pinge nsokwama nitwa master, nkigira ubu rappers maze nkabubamba, nyita umwami mu Burundi nije master, nyita umwami Afrika yose nije master. Master rap nije master rap, ndi master hip hop, ndi master rap, nije ndumu master. Ndazi ko mufise ico mutinya munyitanya Ubutimbe bwose kubahwa. Bwigira uburapere bwa burapa bwose nguwo sokove ndabira nk'icyo kigabo kuri iyo rap kirarapa fo co kimwe na mbizo ntumbarire nk'izo njavyi zirabuze flow, bararambira abantu ku mikoro nk'abimatongo. Togo Bonifasi arafyata kuri rape y'ubucafu bwinshi, si umurapa n'umuraka w'uburofa yamana kenshi kwidoga kingorongoro yakora slam hip hop yarahunze kuko yari uwiga rap n'ikibamba kamirigo amaster. Subire mu pinge nsokwama nitwa master, nkigira ubu rappers maze nkabubamba, nyita umwami mu Burundi nije master, nyita umwami Afrika yose nije master. Master rap nije master rap, ndi master hip hop, ndi master rap, nije ndumu master. Ndazi ko mufise ico mutinya munyitanya Ishimwe nk'abatani Beats away akambi gora fashe ya mama we kararapa nk'akazeze karatera stress karakaza mwana kwiga mushindi pese mbanuka umushinya amenyo nk'indaya, turabizi kurya imisaya. Hari bono yitwa Desire kuri rape bose bagaya, yarabonye rape yitayo kuri beat. Wati ibirai abana ngabo bakiri ku rape zabo nk'inzoya. Latife na Prezi rap bakora steritero. Bwira Frank Duniyano rap ukora yarahombeje iko Timax umuziki ntuhebe, ntugumutakaza uburyo uwesha kuri cyo gishuga, ntugumuzana ivyahovyo. Yo, nimero 1, nimero yaje maranye ibihe. Kwanza ndakwibarize, nawe iwawe irihe? Sirefise ni miliyoni yo sumba amategeko miliyo kuvyukuri kweri. Sindi rasta barasenda umurapa Afrika ni gozina y'umuriro. Fabiro rero ndi mu master kizigenza, ndi gangsta, ndi umunegre kubanza ndemera Bibiliya sagasiri kweri keshani ku mabiti n'amayeri ni jewe nyene bituma sama fyeri kuko nta n'uwundi kaka kamiri gang narakamiritse. Umuhebi Fabi siri babi kuri flow kuri kepi vuga be ndagutera ivesi gira be my friend umva iyi vesi ndagushire kuri mechi nkora kuri beat uhinga kuri speed abapeti kuri benchi bari ku mubari barabizi ko ndi hero wese ndaponda kuko muri nzoya sinkina n'inzoya muracara abana batoya kuko kuri jewe ni oya no bacurika muri goya nije murapere mutinya mbatiza amazina agafata bifu yiwanje ntibicura amaniga ze rape yiwanje nisa niyo gwanya ishura maze nkugira umutwaye bifu dumwami nahawe award nubwo wogerageza kunyigana ntigoshikana n'irobo y'igipande. Subiramo, gerageza vyura amaso, gerageza haba mu bakuze n'abakiri bato ntugire kongana nawe wiyubare kuri jewe gerageza kwipima ndi umurapa w'ikinege mbahaye challenge nubwo nzi neza ko mutinya kunyishura kandi ndazi ko ataco mufise muvuga ndi umwami wa rap yivugira make nkakunda mamani nkaponda ibinani ndagwanya imitani sinkunda imigani. Master Music. Master Jado, good trip yawa pro nigga.